Möödunud talv oli keeruline ilmaolude poolest ja pikalt püsinud miinuskraadid kergitasid oluliselt elektritarbimist. Sellega seoses muutus üldrahvalikuks spordiks elektriarvete võrdlemine, kellel see suurem on. Eesti Energia avaldab kvartaalselt oma majandustulemusi ja nüüd on siis kokku võetud just need aasta esimesed 3 kuud, mis olid keerulised. Need tulemused olid paremad kui eelmisel aastal. Jaanuari-veebruari kõrged elektrihinnad ja suur tarbimine kindlasti avaldas mõju meie tulemustele. Samal ajal märtsikuus elektrihinnad olid väga madalad, mis samamoodi jälle avaldas mõju meie kvartali tulemustele. Kogu kontserni müügitulu oli esimeses kvartalis 566 miljonit eurot. Kasv võrreldes eelmise aasta sama perioodiga 8%. Kulumeelne ärikasum 119 miljonit eurot ja selle kasv 5%. Meie kulumeelne ärikasum on võrreldav eelmise aastaga, nii et see on selle energiaturu tsüklilisuse küsimus, et talveperioodil ehk 4. kvartal, 1. kvartal on hinnad kõrgemad, sama suveperioodil on hinnad ülimadalad, nii et selles mõttes selle volatiilsete hindadega nii tippudega kui madaluse suhtes tuleb ka energiaettevõtetel hakkama saada. Eesti Energial on oma investeeringuplaanid. Plaanid on pikaajalised ja mahukad, samas on ettevõtte riigi omaduses. Kas arvestades majanduslikku seisu ei teki kiusatus äkki seda kasumit kuskil mujal ära kasutama hakata? Inimesi ei tasu kasumitega hirmutada, seal taga on alati, kui see tundub suur, on mingisugune seletus. Ja ma praegu ei ole mul numbreid ees, aga see, kus elektrihind kõrge oli põhimõtteliselt jaanuar ja osa veebruarist. Märtsiks olid hinnad juba väga madalad ja seal on nad ka praegu, et üldine hindade trend on allapoole. Eesti Energiaga suhteliselt lihtne erinevalt muude elektrikompaniidega, et kui seal midagi üle jääb, siis jääb puudugi, me võtame selle kõik ära, selle eest maksame pensionid, peame üleval rahvusringhäälingut, paneme kaitseväesse, haridusse. Aga TV3 oleks ka vähem. TV3 ei saa, et selles mõttes anna andeks veel. Et selle jaoks raha läheb, nii et selles mõttes, kui Eesti Energia saab ka suuremat turu, just tingituna sellest, et energiahinnad on hetkeks kõrgemad, mida nad aasta alguses ju olid, sest meil oli 25 aasta kõige külmem talv, isegi tarbimine oli suurem, mitte üksiti hind kõrgem, eks ju. Tõde on ju see, et täna oli valitsuses ka arutelu nii tervishoiu rahastuslisavajaduse, kõrghariduse rahastuse lisavajaduse üle, mõlemad kokku on umbes järgmiseks aastaks 20 miljonit või 23 miljonit isegi, et kuskil tuleb see raha leida. Nii et see oleks lihtsalt selles mõttes vastus, et öelda, et see raha läheb kuskile kõrvale, ma ei tea, mingisse sellisesse Reinsalu nimetatud valitsemise kuludesse, ma ei tea, mida ta selle all küll silmas peab, aga valitsemise kulu on ka tervishoid ja valitsemise kulu on ka lisaõppekohad kõrghariduses tasuta eestikeelses õppes, ka see on valitsemise kulu.